El amanecer no llegó aquel día. El cielo se había quedado suspendido entre la noche y el alba, envuelto en un azul profundo que parecía contener todos los recuerdos del mundo. La neblina cubría los campos, moviéndose despacio, como un suspiro que se niega a desaparecer, y entre ese silencio inmenso caminaba un hombre solo. Su nombre era Elandor. Alguna vez lo llamaron el escudo del norte, el guardián de los reinos de piedra. Ahora era solo un eco, un cuerpo cansado envuelto en hierro, caminando sin destino. Su armadura reflejaba la poca luz que quedaba en el cielo, como si incluso el metal dudara en seguir brillando. El suelo estaba húmedo. Los árboles, altos y antiguos, parecían observarlo en silencio, inclinando sus ramas como si reconocieran su dolor. Cada paso dejaba una huella leve, rápidamente borrada por la llovizna que no cesaba desde la noche anterior. Elandor había caminado durante días, aunque no recordaba ya por qué. El campo estaba lleno de cicatrices, lanzas rotas, estandartes cubiertos de barro y el olor lejano del fuego extinguido. Había sobrevivido a la guerra, pero sobrevivir no siempre es lo mismo que vivir. Recordaba aún la última batalla, el rugido de los cuernos, el resplandor de las espadas bajo la lluvia, los gritos que el viento se llevó. Y luego, el silencio. Uno tan profundo que le hizo comprender lo frágil que era todo aquello por lo que había luchado. Amigos, juramentos, amores, todo se había desvanecido. Solo quedaba él y el peso de la memoria. El paisaje se extendía ante él, colinas verdes apagadas por la bruma, ríos que corrían lentos entre rocas cubiertas de musgo, aves que volaban bajo buscando refugio. Todo parecía cansado, igual que él, y sin embargo, en medio de esa melancolía había una extraña belleza, una calma triste, como si el mundo llorara en silencio, pero aún respirara. Elandor siguió caminando hasta llegar a un puente de piedra cubierto de enredaderas. El agua del río bajo sus pies era oscura y profunda. Se detuvo allí, apoyando su mano en el muro helado, y se miró reflejado. El hombre que vio no era el héroe que recordaba. Era alguien más, alguien roto que seguía de pie solo porque había olvidado cómo caer. El viento sopló, trayendo consigo el aroma de las flores húmedas. Cerró los ojos y, por un instante, creyó oír una voz. Su voz. La de ella. La mujer que lo había esperado cada noche junto al fuego, la que le prometió que siempre habría un lugar donde volver. Pero las guerras no respetan promesas. Su aldea había desaparecido hacía años, consumida por el tiempo y el silencio. Elandor abrió los ojos y el reflejo del agua se rompió con una gota de lluvia. La imagen se deshizo, como todo lo demás. Continuó su marcha hasta el bosque más cercano. Los árboles se alzaban como columnas de una catedral antigua. El suelo era un tapiz de hojas mojadas y raíces. Cada sonido era leve, el crujir de una rama, el suspiro del viento, el canto de un pájaro solitario. Era un lugar donde la naturaleza seguía existiendo sin testigos, donde el tiempo parecía dormido. Al llegar a un claro, vio algo que lo detuvo. Un lago, amplio, inmóvil, envuelto en una niebla azul. El agua no se movía y el cielo sobre ella parecía de cristal. Elandor se acercó despacio y por primera vez en mucho tiempo sintió algo parecido a paz. Dejó su espada en la orilla. El metal resonó levemente, como un saludo antiguo. El guerrero se arrodilló y tocó el agua. Estaba fría, pero no dolía. En su reflejo no vio a un héroe ni a un hombre vencido. Vio a alguien cansado, y eso, por alguna razón, le pareció hermoso.
El lago tenía algo sagrado, no en el sentido de los templos o los dioses, sino de las cosas puras, como si fuera el corazón del mundo latiendo en silencio. El aire era denso, cargado de calma. Incluso el sol, escondido detrás de las nubes, dejaba caer una luz suave, verde azulada, que hacía brillar las gotas suspendidas en el aire. El Andor permaneció allí largo rato, horas tal vez, pensando en todo lo que había sido, en los amigos que cayeron, en los castillos que ardieron, en los juramentos que el tiempo borró, y comprendió algo que había ignorado toda su vida, que la guerra no solo destruye cuerpos, sino también almas, y que a veces sobrevivir es la batalla más cruel de todas. Cuando el viento se levantó, trajo consigo una hoja que flotó sobre el agua hasta quedar frente a él. Era pequeña, dorada por el otoño, y giraba lentamente, como si danzara sobre el espejo del lago. El Andor la observó y sonrió. No sabía por qué, pero en esa hoja vio el paso del tiempo, la belleza de lo efímero, el alivio de no tener que sostenerlo todo. Se recostó sobre la hierba húmeda y miró el cielo. El día no terminaba, pero tampoco comenzaba. Era un eterno crepúsculo, un respiro entre la vida y la muerte. Y allí, acostado, sintió cómo el cansancio se volvía liviano, casi dulce. Pensó en su maestro, aquel viejo sabio que siempre hablaba del alma como una llama. Algunos arden rápido, otros lentamente, pero todos, al final, se convierten en la misma luz. El Andor cerró los ojos y dejó que la brisa jugara con su cabello. El sonido del agua, del viento y de las hojas se mezclaba en una melodía suave, casi humana. En ese instante entendió que la derrota no era el fin. Era solo otra forma de volver a empezar. El sol se ocultó detrás de las montañas, tiñendo la niebla de un tono turquesa profundo. El lago reflejó aquella luz como si guardara un secreto antiguo. Y cuando cayó la noche, una única estrella apareció sobre el cielo. Brillaba justo encima del lago, como si velara su descanso. El Andor no volvió a levantarse, pero tampoco murió en tristeza. Se quedó allí, entre la hierba y la niebla, convertido en parte del paisaje que tanto había amado. Su espada, cubierta de rocío, seguía en pie junto a la flor azul que crecía a su lado, y cuando el viento soplaba con fuerza, el metal emitía un leve sonido, como si aún recordara su nombre. Dicen que si uno se acerca al lago en las noches sin luna y escucha con atención, puede oír el eco de una respiración tranquila, el silencio de un alma que finalmente encontró descanso, y el rumor del viento que susurra en voz baja. No fue una derrota, fue un regreso.